erasektori finantsjuhi taustast tulenevalt tegelen ülikoolis finantsvaldkonna teemadega. Üks minu viimase aja huvisid on finantstehnoloogia. Koos oma kaasautoritega oleme uurinud fintech ökosüsteemi Eestis ja mujal riikides, selle kujunemist, arengulugu, ülesehitust. Ja muuhulgas oleme koos kolleeg Laivi Laidrooga juba kolmandat korda ette valmistamas põhjalikku fintechi sektorit analüüsivat raportit. Oma tegevusega aitame kaasa Eesti fintech-sektori eduloole ja arengule. Muuhulgas läbi sisendi Eesti fintech-strateegia 2030 koostamisele. See toob Eestisse veelgi rohkem rahvusvaheliselt tugevaid finantstehnoloogia ettevõtteid.